Hai jasad, tiadakah kau ingat akan berapa hari hidup engkau di dalam dunia? Ya. Malik ketuan ruan awak saq seputan suruh lalu mulut leq awak niki. Gamaq awak aneh ingat. Berembe ruan keadaan leq dunia, masih melae saq sombong, masih saq angkuh. Nah, ni berembe ruan leq dalem kubur ni. Ndeq araq inget napi-napi, wah. Nggih, sengaq ruan keadaan saq leq dalem kubur. Di mana segala anak engkau dan di mana segala keluarga engkau dan di mana segala handai tolan engkau? Dan saudara engkau juga. Mbe ruen saq dengan bele bantel misalnya di atas dunia. Mbe seninem saq paran tekangen lalo siq seninem. Mbe ruen keluarge, mbe bije jarin, mbe algojo-algojo saq mbe lem lampaq langan ndeq muah ndeq tebeking, ndeq naraq. Telang lapuqne nike jamaah tiang nggih, ndeq naraq dengan bani rapat kecuali satu niki adalah amal. Sengaq napi sebab? Rasulullah bebase, kemuliaan umat daripada Rasulullah lain Nabi Adam sampai Nabi Isa. Demen setimbang sangun, setimbang dengan lebih. Tapi beda dengan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bau tengater di bale alam barzah. Wa khususan ala niat, diniatkan bisa sampai niki pasen ulama. Saq kedue kali mangkin niki nggih. Pasal siq nyateang tanya jawab pelungguh sareng sami dengan malaikat Mungkar kance Nakir leq dalem kubur. Dan tersebut di dalam hadis Nabi, apabila diantarkan mayit di dalam kubur, niscaya datang akan dia oleh dua orang malaikat. Demen saq tetamaq jamaah tiang nggih, leq dalem kubur atau leq dalem luang lahat niki, ie pun dateng due malaikat, basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang hitam keduanya lagi biru dua mata keduanya. Oh, malaikat saq ciptaan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala bede kance malaikat-malaikat saq lain. Malaikat saq ciptaan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala malaikat siq serem. Malaikat saq kemos doang, oh, ite takut. Kemos ite takut, napi lagi jaq marah, napi lagi jaq sili, kemos malaikat niki takut. Ciptaan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala pengengat biru. Manusie bideng kelecek, serem. Niki ie saq tekene malaikat Mungkar kance Nakir. Bermula suara keduanya seperti guruh dan mata keduanya seperti kilat yang menyambar. Oh, lamun dateng malakal, nampiran malaikat Mungkar kance Nakir, naen doang, srek, srek, berani ngeri. Pengengat, penyerminan niki nggih, baraq ruen kisap saq nyamber niki entan ciptaan malaikat saq tekene Mungkar kance Nakir. Yang membelah oleh keduanya akan bumi dengan taring keduanya. Subhanallah. Bau siq tebelah bumi dunia niki siq malaikat Mungkar kance Nakir niki dengan taring. Niki entan teciptaan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka datang keduanya akan dia daripada pihak kepalanya, maka berkata sembahyang itu. Demen saq dateng tekene malaikat Mungkar kance Nakir, saq kenyengken leq dalem kubur atau kenyengken leq dalem lubang lahat, Ye taun jaq sugul bantu ite lemaq, napi aran siq pegawean-pegawean selaksana pegawean solah, baraq ruen tan sembahyang seniki. Jangan kedua kamu datang akan dia daripada pihakku ini, maka berapa banyak sembahyang yang akan sembahyang pada malam dan pada siang. Karena takut daripada tempat ini. Dimin wah dateng malaikat Mungkar kance Nakir niki jamaah tiang. Bedoen ite bala tentara. Apa itu bala tentara kita penghadang malaikat Mungkar kance Nakir? Tentu sekali pegawean-pegawean amal soleh saq leq araq leq atas dunie seniki. Kemudian datang keduanya akan dia daripada pihak kedua kakinya. Maka berkata kedua, "Jangan kedua kamu datang daripada pihak kami ini." Menuan juaq nae langan dateng malaikat Mungkar kance Nakir niki pun bedoean napi aran kesaktian kekuatan isiq nijaq jagaq ruen kedatangan malaikat Mungkar kance Nakir. Maka sungguhnya adalah dengan kami berjalan pada jamaah karena takut daripada tempat ini. Ye ampun sampe napi aran pacu taat pade begawean leq atas dunie niki, mbe-mbe taoq majelis taklim, mbe-mbe taoq dengan napi aran pengajian, mbe-mbe taoq jauq masjid, isin tetep lampaq nae niki lantaran araq jari penjage lemaq leq dalem saq tekene lubang lahat atau lubang kubur niki. Maka datang oleh keduanya akan dia daripada pihak kanan, maka berkata sedekah itu. Semenuan juaq leman leq kanan langan jaq rapetan Mungkar kance Nakir jaq mele nyisaq niki, tehadang malik, tehendel malik isiq pegawean-pegawean saq laksana solah leq atas dunie. Maka datang keduanya akan dia daripada pihak kiri, maka berkata puasanya. Leman leq kiri malik, leman leq dateng malaikat Mungkar kance Nakir niki, pahale-pahale saq puase leq dalem bulan Ramadan, pahale-pahale saq puase sunat Senin Kemis niki jaq dateng bele bantel pelungguh sareng sami lemaq leq dalem kubur. Maka bahwa sungguhnya adalah berlapar kami dan dahaga karena takut daripada tempat ini. Oh, ampoq sampe laksana ndeq kase diriq kelapah, ndeq kase diriq tehaus dan dahaga laksanaan bulan puase ni, sengaq siq takut berembe rue saq leq dalem kubur. Napi saq tekene sepi leq dunie ndeq naraq kalahan sepi leq dalem kubur. Napi saq tekene gelap leq atas dunie, tidak ada yang mengalahkan gelap leq dalem kubur. Napi saq kene binatang buas leq atas dunie, ndeq naraq kalahan siq buas binatang siq araq leq dalem kubur. Maka berkata ia, "Apa yang menghendaki oleh kedua kamu daripadaku?" Oh, malaikat Mungkar dan Nakir teketuan malik siq napi aran amal-amal kebaikan. Ape tujuan jaq mele dateng jok aku ni, wahai malaikat? Niki unin pertanyaan kebalik. Kebalik pertanyaan niki, amal beketuan malik timbaq leq Mungkar kance Nakir. Maka berkata keduanya, "Kami kehendak daripada engkau mengesakan Allah Ta'ala." Ye ampoq kedateng jok te, wahai hamba Allah, kata malaikat Mungkar jaq Nakir niki, jaq kete jaq kamu mengesakan Allah, pesopoq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, dendeq mesampe peduaq jam teketuan mangkin, demen tuah leq dalem kubur. Nggih, napi jaq tao bejawab niki, inget-inget biwih niki engkah tao bejawab. Al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Biwih niki jaq staples selaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi sebab? Leq dunie biwih niki doang selueq alasan. Lueq alasan nyengke tenambah karing sebucu ndeq mambe. Nggih, wah bareh juluq ngebang lemaq kamat. Niki alasan-alasan niki. Lemaq biwih niki jaq staples, lalu yang berbicara adalah semua anggota badan niki. Maka berkata mayit itu, "Asyhadu an la ilaha illallah." Naik saksi aku bahwa tiada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya melainkan Allah Ta'ala. Nah, lamun tao mengesakan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mengucap, "Asyhadu an la ilaha illallah." Aku bersaksi ndeq naraq Tuhan jaq sembah selain Allah. Aku bersaksi ndeq naraq dengan saq penyusah penyeneng aku selain Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua niki persaksian niki langsung tepirengan atau tedengah siq malaikat Mungkar kance Nakir. Kemudian maka berkata keduanya, "Apa yang engkau kata pada hak Muhammad alaihi salam?" Deme muah tunggalan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Deme muah esaan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu apa yang akan engkau ikrarkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tepeketuan, tenike. Maka berkata ia, "Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh." Nah, ie ampun jadi gabung syahadat niki menjadi dua kalimah syahadat, ie ampun sempurne lamun tuah ucap, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Maka berkata keduanya, "Hidup engkau pada mukmin dan mati engkau pada mukmin." Nah, ie saq tekene mati dalam husnul khotimah. Eleq dunie tepade Islam sebagai orang-orang mukmin, kemudian juaq leq dalem kubur niki mati kita membawa iman, mati kita membawa agama niki, ie pun sempurne. Jari Islam leq dunie, langsung ke Islam leq akhirat. Kemudian bab yang keenam pada menyatakan bahwa ruh kemudian daripada keluar daripada badan, datang ia pada kuburnya dan pada rumahnya. Demi rep mangkin niki jamaah tiang, pasal saq nyatean mangkin saq tebicaraq mangkin niki adalah ruh saq sugul leman leq ragen pelungguh sareng sami. Datang ia kepada kuburnya dan kepada rumahnya juga. Unin leq dalem berbase musannif pengarang kitab niki, jamaah tiang nggih, dateng dalam 100 hari, jamaah tiang nggih, niki almarhumah atau almarhum saq ninggal niki base musannif pengarang kitab, dalam jangka 100 hari niki masih leq deriki. Apa yang membuat mereka-mereka ni almarhum niki dateng? Bon yaq saksian. Berembe ruen bije jarin, berembe ruen semamen en seninen saq mate, berembe ruen seninen en semamen saq ninggal, niki akan dilihat oleh almarhum dalam taun ndeq pade bagi harte warisan. Bertanggung jawabkah di balik anak yatim saq tegal? Niki diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Telah bersabda Nabi alaihissalam, apabila keluar itu daripada badan anak Adam, Pesan siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai-sai keturunan anak Adam. Napi kenen anak Adam? Ite selaku manusia niki keturunan Adam. Lamun tuah ninggal, napi saq terjadi? Maka apabila lalu 3 hari, berkata roh itu, "Ya Tuhanku, izinkan olehmu bagiku hingga aku berjalan pada kuburku." Allahu Akbar. Niki Niki serem. Lamun wah telu jelo, nggih, ineng-ineng telu jelo. Niki pasti musannif nih, pengarang kitab. Lamun wah telu jelo almarhum atau almarhumah niki mesare tindoq leq dalem kubur jasad. Roh niki nunas jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Rabb, sampun telu jelo ndeq kuah gitaq, berbahasa kasar, ruan berembe ruan jasad ke leq dalem kubur. Izinkan saya, Allah, untuk menyaksikan berembe ruan keadaan awak rage saq kasar niki, saq melet lalo jaq seriwaq dan sereminan siq roh niki." Maka dan aku tilik pada jasadku yang adalah aku padanya, maka beri izin Allah Ta'ala baginya. Sesuai dengan permohonan atau permintaan roh atau nyawa niki jaq mele serminan atau seriwaq ruan jasad kasar senyeken begelantar bunin berabakasa kasar leq dalem lubang lahat niki, maka Allah izinkan. Maka datang ia kepada kuburnya dan menilik ia daripada yang jauh. Izinan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala nyawa niki nggih lalo ke alo pedasan siq megitaq berembe ruan jasad, berembe ruan awak saq tao ngarem dot laeq leq dunie, serminan, napiran, serminan, seriwaqan leman leq jaoq, isiq roh niki ruan keadaan jasad. Dan sungguhnya telah mengalir daripada dua lubangnya itu darah. Dan dua mulutnya itu darah juga. Oh, seriwaqan. Seriwaqan, tebeng seriwaqan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tangga ruan awak, gamaq inaq ruan awak, sugul getih, sugul darah. Leman leq due mulut, lengan leq mulut niki sugul darah. Lengan leq kedok sugul, gamaq kaye ruan awak, unin lemaq roh niki, jasad nepiran nyawa niki jaq seriwaqan atau serminan ruan keadaan jasad. Maka menangis ia akan sebagai tangis yang panjang. Wah, jasadku yang miskin, adakah kau ingat akan berapa hari hidup engkau di dalam dunia? Demen saq seriwaqan, demen saq serminan ruan keadaan napiaran roh jasad niki, gamaq ruan awak neneq kaji, jasad saq miskin. Inget pire bulan, pire taun tuah araq leq dunie, berembe kebahagiaan leq dunie, engkah naraq ape napi-napi jaq keringetan, kadengan nggih, lamun wah baraq niki ruan pegelampar leq dalem kubur. Bermula rumah inilah rumah yang liar dan rumah balak dan rumah kepicikan. Dan rumah duka cita dan rumah menyesal. Benar. Niki memang benar kata Rasulullah. Saq aran dalem kubur adalah rumah bale saq sepi, bale saq gelap, bale saq serem, bale saq peteng nindeng beraq napi jage. Niki kubur ternyata benar. Demen saksian. Saksian isiq roh napi jasad-jasad roh sepegelintir niki. Ye toq nemuni niki lemaq Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal sholihan innahu muqinin. Nah, lamun wah niki ye toq tenyesel jamaah tiang. Ya Allah, ya Rabb, ya Rabb. Wah beq serminan, wah beq gitaq, wah beq kedengah ruan azab yang ada di dalam kubur. Nunas, ya Allah, kembalikan saya sesaat, araq sejelo doang, ya Allah. Harta saya akan korbankan, jiwa saya akan korbankan, semenit ndeq araq jaq lupaq leq pelungguh, ya Allah. Zikir tiang, ndeq naraq kenen. Ndeq naraq bedoe kene sekediq-kediq nggih, niki Allah Ta'ala sudah menjelaskan di dalam Al-Quran, ye toq jaq timbul sekene penyesalan. Kemudian berjalan, maka apabila adalah 5 hari, berkata, "Ya hai Tuhanku." Lemen wah 5 jelo. Ingat nggih, mangkin 9 malem. Alhamdulillah, mungkin leq jamaah niki tahlilan ndeq putus-putus nggih. Niki alirkan semua. Napiran bentuk-bentuk amal jariah ndaq beng putus niki ruen basen musannif, tuan musannif pengarang kitab. Demen wah lime jelo mangkin niki malik. Ya Rabb, lime jelo wah niki mele tiang sambang ruang keadaan awak, jasad kaji ya Allah, ya Rabb. Nunas ampun, nunas ya Allah. Niki pengendeng napiran permohonan daripada roh niki. Maka datang ia kepada kuburnya dan menilik ia daripada yang jauh. Sungguhnya telah mengalir daripada dua lubangnya, hidungnya dan mulutnya itu darah. Telinganya itu darah juga. Leq hari saq kelime masih ruen ndeq putus-putus ruen leman leq kentok, leman leq idung, leman leq bewe niki ngalir ruen darah ruen getih. Niki merupakan azab sebenar leman leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka menangis ia akan sebagai tangis yang panjang. Hai jasad yang miskin, adakah engkau ingat akan berapa hari hidup engkau di dalam dunia? Demen saq serioqan, sereminan ruen awak saq sungkulan getih darah lengan leq biwih, lengan leq idung, leman leq kentok, gamaq awak kaye. Ingat mekire-kire pire taun, pire bulan, pire minggu saq araq leq dunie. Ingat, ndeq teinget jamaah tiang. Lamun kenyeken teseneng, jangke ie mun base Rasulullah, kurangi derek, kurangi ketawa, kata Rasulullah. Kalian tahu, orang-orang yang suka ketawa itu jelas orang-orang yang lupa dengan kematian. Ndeq naraq dengan inget mate pun derek. Mun inget mate jaq, muli nyepeng kan dengan barang niki, leger nggih, besar. Lamun derek sudah jelas kata Rasulullah, itu orang-orang yang lupa dengan kematian. Niki bo iye ning ketuan awak, gamaq awak aneh inget pire taun pire bulan leq atas dunie, kah inget lamun dan ngembok darah sungguh lengan leq biwih niki. Bermula rumah ini rumah duka cita dan rumah percobaan dan rumah ular dan rumah kalah. Mele wah awak jasad, unin muni roh niki, ie wah bale permulaan, bale taoq balaq, bale taoq napiaran hewan-hewan berbisa, ie taoq aran ulah. Ulah leq derike nggih, datu ndeq napi anak-anak siq ulah, ndeq menteri-menteri siq ulah, datu siq ulah saq leq derike. Mele ndeq kayun aran datu ulah. Niki disebut Sujaul Aqra aran ulah niki. Botak ulah niki. Matene biru. Basen Rasulullah, sekira liur elor ulah niki araq leq langit, jatuh setetes jok dunie niki, maka tanaman pepohonan ndeq bau jaq tiwoq. Napi sebab? Karena bisa panas bisa ulah niki. Niki seelor niki ye teriq jok dunie, ndeq naraq napi-napi bau idup taltan, siq panas. Nah, niki kenen datu ulah. Lamun ulah-ulah mangkin niki jaq bau toat-toat, lamun leq nike, nggih, lamun wah ie jaq catok ite maka hancur lebur tulang belulang. Niki lamun datu siq ulah niki. Dan sungguhnya telah makan oleh ulat akan daging engkau. Dan segala anggota engkau. Nah, ie malik ulet. Ulet niki nggih mbih kalangan dateng ugama ngen. Ie jaq kerumpen awak te niki lemaq, kerumpen. Mbe taoq jangan ndeq tulung, nggih, selain dengan Allah. Enggak jaq tulung, nggih. Inget lamun temate, tunas ampure. Promo sekediq. Lamun temate telu saq lampaq turun ite. Harta, keluarga, harta dan amal. Harta uleq, keluarga uleq. Sejak nyandang jaq bile bantal side nunas ampure, seprit. Seprit niki lamun ikhlas memberikan sedekah, ie lemaq jaq bantu side barengan mesare dalem kubur, saq lainne berembe-rembe inges senine, berembe-rembe gagah bijajarin, ndeq naraq manaraq leq dalem surat kabar saq kene mele milu tame dalem lubang lahat. Tidak ada. Berembe-rembe ntar tunah, oh, mamiq, bapaq, tunah side kemilu ndeq manaraq. Cukup dengan air mata selesai. Tukaq tebilin niki nggih. Saq rede jaq bareng kaji side lemaq adalah amal. Amal niki doang nggih. Silaq lueq-lueq entar beramal sengaq ie jaq bantu ite. Kemudian dan berjalan ia, maka apabila adalah 7 hari, berkata ia, "Hai Tuhanku." Leq malem saq kepituq. Nggih, ye pun biase tekene pembukaq tanaq roah, nelung roah, mituq roah, nyiwaq roah. Nah, niki pun tiang rauh tipaq deriki, ndeq roah, nggih, rauh tiang ya, nggih. Nah, niki tujuan maraq niki. Jari saat-saat roh niki sambang ruen keadaan awak, ragen saq becetus ruen napi aran azab-azab leman leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tebantu isiq ite nyebut zikir ila hadratin Nabi, wa khususan niat maraq niki dialantarkan niki, ie jaq lawanan niki almarhum atau almarhumah niki dengan amal jariah kita di atas dunia. Maka datang ia kepada kuburnya dan menilik ia daripada yang jauh, sungguhnya telah jatuh padanya ulat yang amat banyak. Menangis ia. Nah, leq jelo saq kepituq, ndeq napi sekedar daraq doang siq serioqan atau siq serminan siq roh niki, ternyata ulet pun milu wah kritik ruen awak niki, mbih jegelangan dateng ulet siq niki. Hai jasad, tiadakah kau ingat akan berapa hari hidup engkau di dalam dunia? Ya. Malik ketuan ruen awak saq tesebutan ruen lalu ulet leq awak niki. Gamaq awak aneh ingat. Berembe ruen keadaan leq dunie, masih meleq saq sombong, masih saq angkuh. Nah, ni berembe ruen leq dalem kubur ni. Ndeq araq inget napi-napi, wah. Nggih, sengaq ruen keadaan saq leq dalem kubur. Di mana segala anak engkau dan di mana segala keluarga engkau dan di mana segala handai tolan engkau? Dan saudara engkau juga. Mbe ruen saq dengan bele bantel seleq atas dunie? Mbe seninem saq paran tekangen lalo siq seninem? Mbe ruen keluarge, mbe bije jarin, mbe algojo-algojo saq mbe lem lampaq langan ndeq muah ndeq tebeking, ndeq naraq. Telang lapuqne nike jamaah tiang nggih, ndeq naraq dengan bani rapet kecuali satu niki adalah amal. Sengaq napi sebab? Rasulullah bebase, kemuliaan umat daripada Rasulullah lain Nabi Adam sampai Nabi Isa. Demen setimbang sangun, setimbang dengan lebih. Tapi beda dengan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bau tengater di balik alam barzah. Wa khususan ala niat, diniatkan bisa sampai niki basen ulama. Dan riwayat daripada Abi Hurairah, apabila mati orang mukmin, beredar rohnya pada keliling rumahnya sebulan. Basen ulama malik leq dalem kitab niki, pengarang kitab niki sebulan. Sebulan inget-inget. Mbe kah pengangen tipaq seninen, mbe pengangen tipaq semamen. Nggih, lamun inget nyiwaq, biase nyiwaq terus sepi cerite. Nggih, niki sebulan, sebulan basen ulama niki masih berkeliaran niki nggih. Jaq serioqan, jajarin anak semamen seninen niki dalam jangka 1 bulan. Maka menilik pada barang yang tinggalkan daripada hartanya, betapa dibagikan dia dan betapa ditunaikan akan hutangnya juga. Ye kembeq nampun sampai sebulan. Sebulan diizinan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala bekeliling leq bale niki, tujuannya adalah jaq serioqan ruen harte bende. Nggih, harte bende ngiriq senine laun nggih, nunas ampure, laun nine masih leq dunie penoq nime niki siq emas, niki emas nggih, emas, emas. Demen mate tecabut siq senine, siq semame tecabut, tecabut, dengket mate. Mboq ie tanggaqan emas leq ime niki kadu mempiaq mas kawin malik. Gamaq lamun ketaoq laeq unin niki. Almarhumah niki. Lamun ketaoq laeq jam kadu merariq malik jaq kebih amalan sedekah nari kebareng tino kance amal. Nyesel telemaq leq dalem dunie, leq dalem akhirat, nggih. Nah, niki jari kebahagiaan-kebahagiaan hanya untuk dunia niki, ndeq bau jaq tejauq tipaq leq akhirat. Niki kene. Maka apabila sempurna baginya satu bulan berkeliling pada kuburnya dan berkeliling ia hingga sempurna setahun. Demen wah sebulan diizinan siq Deside Allah Taala berkeliling leq bale. Nah, terus tiba leq kubur. Leq kubur niki setahun. Engkah kubur, engkah laguq, engkah uleq malik. Nggih, kecuali hari-hari Jumat, hari-hari raya besar engkah uleq. Leq kubur taoqn, ie kembeq niki, ie taoqn keruan, beda satu bekanan kadengan, nggih, ie jaq nantih kadengan. Jaq nantih ruan operan, istilah nggih, lontaran amal sedekah masih ndeq inget leq aku, ni niki almarhum niki. Maka menilik ia akan orang yang minta doa baginya dan orang yang duka cita atasnya. Ie pedas ruen, nggih, pedas ruen dengan saq bekangen kance ndeq bekan bekangen. Lamun tantih niki setahun leq kubur niki enggak tebekeliling. Oh, gaya anak dateng jok silaturahmi jok kubur, bedoe jok Deside Allah Taala, tampunan dose inaq amaq semate telah. Niki taoq, nah niki si almarhum atau almarhumah niki. Kemudian firman Allah Ta'ala yang artinya, Ie manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq peduan kene. Pada hari yang berdiri segala roh dan segala malaikat bersaf-saf. Dan pada hari yang berdiri pada segala roh dan segala malaikat bersaf-saf. Nah, leq jelo nggih, jelo di mana para malaikat-malaikat kance roh-roh niki kenyeken teparisan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kata orang bermula roh itu Muhammad alaihissalam, roh itu Jibril alaihissalam. Nah, bagian roh, nggih, roh saq tekene malaikat Jibril, kene tie nggih. Malaikat Jibril alaihissalam. Dan bermula roh itu, kata orang, roh Muhammad alaihissalam di bawah aras minta izin pada malam Lailatul Qadar. Nah, lamun roh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ie taoqn tijenan ni leq pas leq malam Lailatul Qadar. Turun supaya memberi salam atas segala orang mukminin laki-laki dan mukmin perempuan. Araq leq dalem bulan puase, biase kene Lailatul Qadar. Nah, Lailatul Qadar niki ie taoqn berkesempatan bagi umat-umat Islam leq derike nggih, sengaq turun para malaikat-malaikat niki menanti kehadiran doa-doa daripada umat Islam. Berkata mereka, "Hai Tuhan kami, izinkan olehmu bagi kami turun pada rumah kami hingga kami lihat akan segala anak kami." Leq malem Lailatul Qadar atau leq malem bulan puase, biase niki nggih, ie taoqn ngendeng izin saq bau kanggo nulik napi roh, roh niki, napi minta izin, ngizin jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian telah berkata Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala, apabila adalah pada hari raya dan hari Asyura. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu bebase, nggih, leq jelo-jelo hari raya, nggih, hari raya atau hari Asyura, nggih. Niki taoq nulik, diinget-inget, kate niki, jauq niki basen ulama, niki basen sahabat. Leq jelo niki, enggak meni, minta niman almarhum, mencereng ite, kepengitan, beruan, ndeq napi endeng, ndeq napi endeng kepeng, ndeq napi endeng beras, ndeq napi endeng sampi kojaran, gamaq mai. Wah kebe adeam kamu montor, bangket, wah kebe sekolahan kamu, be menjadi polisi, be menjadi dokter, be menjadi guru. Endeng gamaq pahale pedih, pahale pedih endeng. Sang ndeq naraq jage melemparan aku sedekah amal jariah mane-mane. La ilah niki terlalu, nggih. Bas ampoq sampe jari guru, ampoq jari pelih awak betek, keradean kebon bangket sinaq amaq, lupa. Wajib leq ite niki lamun dekah sembahyang niki, adeq inget baik ruen tipaq jase dengan toaq niki. Dan hari Jumat yang awal daripada bulan Rajab dan malam nisfu Sya'ban juga, dan malam Lailatul Qadar. Semenoan juaq leq jelo Jumat. Leq jelo Jumat, malam Lailatul Qadar. Niki yang uleq doang niki. Nggih, tetep jauq leq mayit niki, enggaq jaq nendeng araq sekeq. Nggih, doe. Doe kance amal. Sehingga enggaq niki leq umat Nabi Muhammad niki doang, ite niki, nggih. Coba bayangkan Nabi Adam sampai Nabi Isa niki minta kepada Allah, "Ya Rob, jadikan saya sebagai umat Nabi Muhammad." Nabi belaku ada yang jadi umat Rasulullah. Kita ndeq doang belaku jadi umat Rasulullah. Ternyata kita bisa jadi umat Rasulullah. Nah, niki nggih.